Shalom. I'd like to begin tonight by offering a Misha Berach prayer for all those who are ill. Misha Berach Avotenu Avraham Yitzhak Yaakov Sarif Garachel V'leya Yivrech V'rapeh Acholim Baruch Meir ben Avram Moshe Halevi Asher Yankel Michelle Adler B. Schwartz Machli Bat Binyamin Joanne Kelvin Maggie Mack Patricia Mack Yentel Parabas, Sarah Yitka, Kalman Pesach ben Label, Gila Penina bat Matla, Avram Shmuel ben Esther Leah, Pinchas Yankov ben Avram Yehuda, Chaisara bat Tova, Zahava Chava bat Chana, Pesach Ruvain ben Chashabela, Ephraim Pesach ben Eliezer, Yehuda ben Nechama, Karmi Mati ben Hanalifsha, Shane Chaya bas David Tzvi, Moshe Pesach ben Ruvain, Harriet Spielfogel, Chai Vilka bat Sashamalka, Elka bas Gittel, Leonard Greenbaum, Yaakov ben Chana, Israel ben Bela, Chai Pesel bat Raisa, Shira Karp, Rivka bat Chana, Ria Ruthizer, Robert Safante, Rachmiel ben Henafega, Michelle Blashka, Myra Cannon, Danielle Ben Naomi, Pam Fami, Debbie Hernandez, Chris Bianco, Michelle Vivio, Jeanette A. Paul, Jill Shabushin, Kelly Kakareko, Steve Kahn, Roseanne Gray, Nasana Lay Ben Razel, Abba Ben Devora, Bela Fega Bas Devora Rivka, Tzippa Bas Susa, Mosharan Ben Etel, Chaim Mordechai Ben Rochel, Yerachmiel Ben Henefega. HaKadosh Baruch Hu Yimalei Rachamim Alehem Lachzikam L'Raposam, Yishlach Lahem Bimhei Refuah Shalema, Refuah Nefesh, Refuah Guf, L'chol Everam V'Gidam, B'toch Shar Chol Yisrael, Hashra Ba'gala V'Zman Koriv and Omar. Amen. We also want to offer our condolences to the Blumberg family on the passing and the burial today of Bob Blumberg, a founding member of our temple. We offer to the family the traditional blessing of consolation. Hamakom yenachem etchem b'toch sha'ar avelei Tzion v'Yerushalayim. May God comfort you and all the other mourners of Zion and Jerusalem. Tonight is the 27th day of Nisan, and the Israeli Knesset many years ago set aside this date on the calendar as Yom HaShoah v'Hagvura, Holocaust and Heroism Memorial Day. And it's on this occasion that we remember the 6 million. And so we start with the following. We have come here to remember those who cannot be forgotten. We have come to speak of that which cannot be spoken, but must not be left unsaid. We have come to remind not others, but ourselves of what was done and what was not done. We have come to ask questions that cannot be answered, but cannot be left unasked. We know how to remember the dead we have known. We know how to commemorate the death of one person, but all of us are mourners. All of us recall not one, but 6 million ones. Not only those we have known, but those no one can know. The names that are forever lost. We ask now Cantor Chesler to sing a song which will bring to mind the enormity of our loss. Whispering wind, whisper to me, open my eyes, for it could have been me, counted and numbered and stripped of dignity, to think that it could have been me.
Ages of dust, ages ago, the pain of remembrance continues to grow. 6 million stars sent up in smoke, 6 million souls, yet nobody spoke. Children were lost before they could dream. Visions were shattered by yesterday's scream. Remember the nightmare that they were sentenced to. For yes, it could happen to you. Simon Wiesenthal wrote a book, Everyday Remembrance Day, and he goes through all 365 days of the calendar, and he recounts the history of what took place each day during the Holocaust. April 20th, 1941. The Jews of Belgrade, capital of Serbia, Yugoslavia, are ordered to register with the authorities, and wearing of the yellow star becomes obligatory. 9,145 Jews are registered. April 20th, 1942. In Germany, the Jews are forbidden to use public transportation. April 20th, 1943. Jewish internees, numbering 1,166 from the Westerbork transit camp in the Dutch province of Drenthe, are deported to the Sobibor extermination camp in Poland. On that same day, in honor of Hitler's birthday, 30 Jews are shot at a gorge near the sandpits of Piaski. They are doctors, lawyers, and engineers who have been interned in various outposts of the Janowska camp in Lvov, Poland. April 20th, 1944. In Ponary, near Vilna, Poland, Jews who have been forced to burn the dead in order to eliminate the traces of the Nazis' crimes, revolt. Almost 100 Jews are killed, but 15 managed to escape. We continue now with the Mariv evening service. If you're following in our Siddur, we're on page 137. Meurachum yichaper avon v'lo yashchid v'yirba l'shiva po v'neor kol chamato. Adonai Hoshia melech yaneinu v'yom koreinu. Baruch atah Adonai Elohim melech haolam asher b'kol. El chai v'kayam tamid yimloch alinu le'olam vad. Baruch atah Adonai Hamariv Aravim Ahavat Olam Beit Yisrael. Ve'avacha al tasir mimenu le'olamim. Baruch atah Adonai Ohev Amo Yisrael. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Yahavta et Adonai Elohecha bechol levavecha uvechol nafshecha uvechol meodecha vehayu advarim haele asher anochi mitzavecha
היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. Page 139. Adonai Elohim Emet. מלכותו ברצון קיבלו עליהם. משה ובני ישראל אליכנו שירה, בשמחה רבה יאמרו כולם. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות אוסף אליך. מלכותך ראו בניך, בוקר יום לפני משה זה עלינו ויאמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר כי פדה אדוני את יעקב, ולעולם יד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני גל ישראל. 140. השכיבנו לשלום במידנו, מלכנו חיים ופרוס עלינו זכותנו. ושמור צאתנו לחיים ולשלום, מעתה ועד עולם, ברוך אתה אדוני, שומר עמו ישראל לעד. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, ברוך אדוני מצילך. One 41. Baruch Adonai b'yom, Baruch Adonai b'layla, Baruch Adonai b'shabbat, Baruch Adonai. כי המלכות שלך היא עולמי תמלוך בכבוד, כן לנו מלך אלא אתה. ברוך אתה אדוני, המלך בכבודו, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד, ויעלה כל מעשיו. We recite the Amida, page 142. ברוך אתה אדוני אלוהינו ולאבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות, ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה, מלך עוזר ופוקד ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ופוקד שרה, אתה גיבור לעולם אדוני, מחיים מתים אתה רב להושיע, מכלכל חיים בחסד, מחיים מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר, מי כמוך בעל גבורות ומי דומה לך,
מלך ממית ומחיה, ומצמיח ישועה, ונאמן אתה לחיות מתים. ברוך אתה אדוני, מחיי המתים. אתה קדוש ושמך קדוש, קדושים בכל יום יהללוך סלה, ברוך אתה אדוני, האל הקדוש. 143. אתה חונן לאדם דעת ומלמד לאנוש בינה, חנן מחדד בינה והשכל. ברוך אתה אדוני, חונן הדעת. השיבנו אבינו לתורתך, וקרבנו מלכנו לעבודתך, והחזירנו בתשובה שלמה לפניך. ברוך אתה אדוני, הרוצה בתשובה. סלח לנו אבינו, כי חטאנו מחלנו, מלכנו כי פשענו, כי מוחל וסולח אתה. ברוך אתה אדוני, חנון המרבה לסלוח, רינו ועניינו וריבה ריבנו, ולמהרה למען שמך, כי גואל חזק אתה. ברוך אתה אדוני, גואל ישראל. רפאנו אדוני, ונרפא הושיענו ונבשע, כי תהילתנו אתה בעלה רפואה שלמה לכל מכותינו, כי המלך רופא נאמן ורחמן אתה. ברוך אתה אדוני, רופא חולה עמו ישראל. ברך עלינו אדוני אלוהינו את השנה הזאת ואת כל מיני תבואתה לטובה, ותן ברכה על פני האדמה וסבינו מטובה, וברך שנתנו כשנים הטובות. ברוך אתה אדוני, מברך השנים. תקע בשופר גדול לחירותנו ושניס לקבץ גלויותינו, וקבצנו יחד מארבע כנפות הארץ. ברוך אתה אדוני, מקבץ נדחי עמו ישראל. השיבה שופטינו כבראשונה, ויועצינו כבתחילה, והסר ממנו היגון והנחה, ומלוך עלינו אתה אדוני, לבדך בחסד רחמים וצדקנו במשפט. ברוך אתה אדוני, מלך אוהב צדקה ומשפט, ולמלשינים אל תהי תקווה, וכל הרשע כרגע תאבד, וכל אויביך מהרה יקרא טובה זדים, מהרה תעקר תברת מגר, ותכניע במהרה בימינו. ברוך אתה אדוני, שובר אויבים ומכניע זדים. על הצדיקים ועל החסידים ועל זקני עמך בית ישראל, ועל פליטת סופריהם ועל גרי הצדק ועלינו יהמון רחמך. אדוני אלוהינו, ותן שכר טוב לכל הברוכים, בשמך באמת ושמחה לקנו עמהם ולעולם לא נבוש כי בך בטחנו. ברוך אתה אדוני, משען ומבטח לצדיקים. לירושלים עירך ברחמים תשוב, ותשכון בתוכה כאשר דיברת על בני אותך בקרוב, בימינו בניין עולם, וכיסא דוד מהרה לתוכה תכין. ברוך אתה אדוני, בונה ירושלים. את צמח דוד עבדך מהרה תצמיח וקרנות הרום משועתך, כי לשועתך קיווינו כל היום. ברוך אתה אדוני, מצמיח קרן ישועה. שמע קולנו אדוני אלוהינו, חוס ברחם עלינו, וקבל ברחמים ורצון את תפילתנו, כי אל שומע תפילות ותחנונים אתה, ומלפניך מלכנו ריקם על שבינו, כי אתה שומע תפילת עמך ישראל ברחמים. ברוך אתה אדוני, שומע תפילה. רצה אדוני אלוהינו בעמך ישראל, ובתפילתם והשב ועבודה לי בביתך, ותפילתם באהבה תגבה ברצון ותהי לרצון תמיד עבודת ישראל עמך, ותחזינה עיניהם בשובך לציון ברחמים. ברוך אתה אדוני, המחזיר שכינתו לציון, מודים אנחנו. התור כי נוכל רחמך, והמלכים כי לא תמוך חסדך מעולם קיווינו לך, ועל כולם יברך ברמם שמך מלכנו תמיד לעולם ועד, וכל החיים ידעוך סלה, וללו את שמך באמת, האל ישועתנו ועזרתנו סלה. ברוך
אתה אדוני, הטוב שמך ולפני להודות. שלום רב על ישראל עמך ועל כל יושבי תבל. תשים לי עולם כי אתה הוא מלך אדון לכל השלום. וטוב בעיניך לברך את עמך ישראל בכל עת ובכל שעה בשלומך. ברוך אתה אדוני המברך את עמו ישראל בשלום. We continue from Passover through Shavuot with Sfirat HaOmer. Behold, we are about to perform the mitzvah of counting of the Omer, as we are taught in the Torah. Beginning the second day of Passover, you shall count the days for 7 full weeks. These are the days you shall bring a measure of the newly harvested grain, known as an Omer, as an offering to the temple. Though the temple no longer stands and the Omer of grain is no longer brought, we still count these days from Passover to Shavuot. For by counting and remembering, the tradition lives on. On Yom HaShoah, Holocaust Day, we not only count and remember days, we count and remember people as well, the 6 million. The 6 million were counted and numbered and were cut down. Though they are no longer with us, we, the survivors, come together during the period of the counting of the Omer to fulfill the command of the Torah. Tizkor, you must remember. For by counting and remembering, our people lives on. In the Siddur, page 152, we recite the blessing. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, asher kidshanu b'mitzvotav v'tzivanu al Sfirat HaOmer. Today is 12 days in the counting of the Omer, 1 week and 5 days. Hayom shneim asar yom, shehem shavua echad v'chamisha yamim la'omer. We conclude the Mariv service with Aleinu. We're on page 150. Aleinu l'shabeach ladon hakol, la'tei gedula liotzer breshit, shelo asanu kegoyei aratzot, v'lo samanu kemishpechot ha'adama, shelo sam chelkeinu kahem, v'goraleinu kechol hamonam, v'anachnu korim mishtachavim, umodim lifnei melech malchei amlachim, HaKadosh Baruch Hu. Kakatu b'toratecha Adonai imloch li'olam va'ed v'ne'emar v'haya Adonai l'melech al kol haaretz bayom hahu yeh Adonai echad u'shemo echad. There are 2 songs in particular that we sing and we listen to on Yom HaShoah. The first one is called Unser Shtetl Brent, a Yiddish song written by Mordechai Gebirtik in 1938. And when we realize what the song is telling us, we realize that here was a prophet. Listen to the words. It is burning, dear brothers. It is burning. Our poor little town is burning. Angry winds whip the flames. Everything is on fire. And you stand helplessly with folded hands and stare while the flames grow higher and our little town burns. Cantor Chesler sings Esprent.
Es brennt, der Friedrich, es brennt. Bei unser Ohren steht und brennt. Weise Wind mit ihr Gosen, Reisen brechen unsere Blusen, starke noch die wilde Flammen, als Arumschein brennt. Und ihr steht und guckt, also sich mit verlegter Und ihr steht und guckt, also sich unsere Städte brennt. Es brennt, Brüder, es brennt. Unsere Ohrenstädte brennt. Es haben schon die Feierzungen das ganze Städtel eingeschlungen und die weiße Winden hutschen, das ganze Städtel brennt. Und sie steht und guckt, also sich mit verleigter. Und ihr steht und guckt, also sich unsere Städte brennt. Each year we read a chapter from Megillat HaShoah, the Shoah scroll, and these chapters were put together by Professor Avigdor Shinan. This is chapter 4. The last words of Yaakov David ben Yoel Tzvi Halevi. 4 times was I born, and once already have I died. My first birth was accompanied by the joyful voices of my parents and my 8 brothers and sisters when I came into the world with the help of God, may he be blessed, 25 years ago. I was born 3 other times over the past 10 years, during which time I also died once. After that death, no death could ever frighten me. The second time, I was born on the night of the selection, when they gathered us, all the males in town, to the central square. The stars had disappeared and only the yellow patches flickered in the darkness. We were told to form a long line and strip to the waist. One by one, we passed by the light of a dim oil lamp near a devil dressed in black, who with the wave of a hand directed to the left or to the right. At once I realized that the strong and the sturdy were being sent to one side, and the young and the aged to the other. Hastily I filled my shoes with dirt to gain a few centimeters in height. Swelling my chest, I even walked on my toes as I passed by him. I was sent with the sturdy. Later we heard the shots, and I knew that my life had been given to me as a gift. Blessed be his name. The third time I was born, when 1,000 of us were taken to walk in front of soldiers on a battlefield. The area was full of mines, and we formed a living wall before the troops. Each and every day our number diminished as comrades ripped apart were left behind as food for the birds of the heavens and the beasts of the field. 78 of us survived the march. I felt our lives began anew when we finally reached the barn where we were favored with our daily portion of thin soup. Blessed be the Lord each day. The fourth time I was born later that night. I had left the barn for the yard behind it, where I managed to catch sight of a spark from a match and the sickening smile of the one who had lit it. Since the living wall had fulfilled its mission, it was no longer needed.
The barn went up in flames, and all my comrades soared heavenward on the flaming pyre, a sacrificial offering ascending to God. May he be blessed. Whoever has been born 4 times will not die only once. My death came to me after I had fled from the sight of the fire. I was captured by locals and forced into a boxcar on its way to the place where work makes one free. An orchestra greeted us, and all of us were led, holding soap and a towel, to wash our sweat-covered bodies. The smell of flesh on fire confused our senses. The soap seemed to be burning in our hands, and the orchestra was playing. Thanks to God's mercies for me, I was removed from the line at the last moment and did not become part of the naked mass shoved into the room so savagely. The door slammed with a deafening noise, and from the room burst forth sounds that no words can adequately describe. The howling hiss of gas streaming in, accompanied by a mingling of faint and feeble cries. Shema Yisrael and Mamala, the Lord our God, and Madre Mia, the Lord is one, and Tatala, followed by a low murmuring sound. Here my task began, to remove the bodies, to pull out gold teeth, to shove the dead into the oven. When I pulled out the teeth of my brother Lazar, whom I had not seen for years, my heart died within me. My body continued to live, but I became one of the walking dead. The Lord gave me life, and the Lord took it away. May the name of the Lord be blessed. How the Master of the universe has taken such trouble to ensure that we would lose our faith in him. Yet in spite of his wrath and his rage, we have refused to succumb. When I die again, tear not your garments, mourn not, for there is no death after death. Do not even attempt to ask why. What I have not accomplished for myself, let others not try to accomplish on my behalf. We now turn to another song that's part of our commemoration, sometimes known as the partisan song. In Israel, they wanted to make sure that Yom HaShoah v'Hagvura was not just about the death of the 6 million, but about the fighting back of those people who did, wherever they did, in whatever way they could. And the most famous of these songs, Zog Nit Kein Mol, the partisan song, was written by Hirsch Glick. Cantor Chesler sings it for us. Sag nit kein Mal, als du gehst den letzten Weg. Und Stimmen Leine verstellen Leute. Kommen, wenn noch unser gelernte Schuh. Es wird abbreckt an unsere Tut, wir seinen Tun. Kommen, wenn noch unser gelernte Schuh. Es wird abbreckt an unser Tut, wir seinen Tun. Von den Palmenland des weißen Land von Schnee. Wir an mir unser Pein, wir unser Heil. Und wo gefallen ist ein Spritz von unser Blut. Schwarzen Wetter unsere Quere, unser Blut. Und wo gefallen ist ein Spritz von unser Blut. Sprotzen Wetter unsere Quere, unser Blut.
Cantor now chants for us the El Malei Rachamim, the memorial prayer for the 6 million. In English, it reads, Exalted, compassionate God, grant infinite rest in your sheltering presence among the holy and pure to the souls of our brethren and sisters who perished in the Shoah, men, women, and children of the house of Israel who were slaughtered, suffocated, burned to ashes. May their memory endure and inspire deeds of charity and goodness in our lives. May their souls thus be bound up in the bond of life. May they rest in peace, and let us say, Amen. Amen. El Malei. El Malei Rachamim, Shochein Bamromim, Hamsei Menucha Nechona, Tachat Kanfei Hashchina, B'malot Kadoshim U'Tehorim, Kezohar Harakia Maziri, Et Nishma Kol Acheinu B'nei Yisrael Shenitbechu b'Shoah, Anashim Nashim V'Taf, Shenechneku V'Shenisrefu V'Shenehegu Shemasru et nafsham al kiddush Hashem Began Eden Tehei Menuchata Ana Ba'al Harachamim Hasdirem Beseter Knafecha Leolami Utzror Bitzror Achayim Et Nishmotehem Adonai Hu Nachlata Ve'anuchu Ve'shalom Al Mishkavotehem Ve'nomar Amen. All of us now, those who have yahrzeit tonight, those who are in the midst of Shiva, and the rest of us who remember the 6 million, and all of us who, in a sense, are truly survivors. Together we recite the Mourner's Kaddish. Yitgadal v'yitgadash shemei Rabbah, Bi'alma divra chiruteh, v'yamlech malchuteh, b'chayechon u'v'yomechon u'v'chayei d'chol Beit Yisrael, ba'agala u'v'zman kori v'yimru amen. Yehei shmei Rabbah mevorach le'olam lo'mei omayel. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh. V'yitadar v'yitaleh v'yitalo. Shemei dekudesha brichu. Liela min kol birchata v'shirata. Tushbechata v'nechemata. Dalmiram bi'alma v'imru amen. Yehei shlama rabba min shemaya. V'chaim moleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom bimromav, hu ya'aseh shalom,
Aleinu v'al kol Yisrael v'imru. Amen. You may be aware that there's a tradition in terms of Haftorahs that it's a Jewish value and principle that we always have to end on a positive note, a note of hope. So even though this night we have recalled some of the worst things that ever happened to our people, nevertheless, it's a Jewish principle that we must always conclude with a message about hope for the future. Cantor Chesler leads us in the singing of Hatikva. Kol od balevav benima nefesh Yehudi onia ulefateh Mizrach kadima ayin letzion Sophia. Od vavta tikvatenu, vatikva vachnot hamayim, liatam choshi ve'artzeinu, eretz Zion Yerushalayim. Liatam choshi ve'artzeinu, eretz Zion Yerushalayim. Chazak v'amatz, be strong and of good courage. Laila Tov.